Managing Committee khan ek mohina te ekbar ekbar tai khan etu mithun sabole jai thaki ase. Etu mithun la fencing jaga ase. Etia etu jaga tu hoile, etu bosti para ahi kena mithun khan nimok khela jaga first location tu etu ase. Mithun khan tu bishi thake, kintu ek jaga te jama kuribole tu napare. Kile manu mithun khan hole bi group group thake, alag alag group kuri kena bera para ekta location te takhan ahi kena enaka jama kuri nimok khaba napare nimite alag alag jaga mithun nimok khelabole jaga banai na moikhan enaka pali thake. Nimok nakha khan, mithun khan kunba enaka khuri te hali kena khilai thake. Enaka khila piche te tai khan atat hoi kena khabole shuru hoi jai. Tai khan tu hoile ena pathor te enaka rakhi kena tai khan khushi mushi enaka khabo diye. Aro tai khan atat hoi jai sob pathor te ena aina khai thake tai khan. Self help group khan laga ase etu. Etu 6 saal par ho jaise etu. Etu mithun etu mota etu tu kotha bishi mane etu. Tar la sing bi dhuribole bi diye. Moikhan mithun palia jaga tu duta jaga te ase. Etu second location ase. Etu second location te ahi moikhan thaki ase etu. Moi Hokongri manu ase. Moikhan Hokongri khan mithun palia tu kinaka palise, olop short te koi dibole mon ase. Moikhan Hokongri khan mithun palia tu 2007 te he palia shuru hoise. Moikhan palia shuru hoa piche te government para bi moikhan ke matok dise. Government para matok dia hisab te council bi mithun ama ekta loise. Etu pacho te ama para bacha bi bishi di kena thakise. Aro khali council e nahoina self help group, individual enaka hoi kena mithun tu bishi hoi jaise etia. Aro moikhan area tu dangor ase, mithun palia jaga tu. Aro department para fencing tar bi dise, kintu etu area dangor howa para moikhan fencing tu cover kuribo napare. Etia hoile bi moikhan government la natok tu lagi ase. Ajikali department logote jai kena log kuribo hoile bi lockdown hoa para jai kena government ke bi approach kuribo bi napare kena thaki ase. Kintu Isor morom kuri Nagaland etu lockdown khatam hoise hoile tu department logote bi approach kuri kena moikhan naparia laga department logote olop natok lobole moikhan ready te thaki ase. Aro etu mithun palia tu moikhan bishi benefit pa ase. Etu mithun palia para council bi ki ki festival occasion ki ki te bi moikhan nijor mithun thakia para council bi etu bishi save kuri etu loi kena moikhan festival te bi use kura laga eneka thaki ase. Aro etu hoile tu, etu building hoile tu fencing bana time te, nahole bi etu mithun sabole aha time te, moikhan yate rest kure. Moikhan fencing tu area dangor hoa para, aro rasta bi olop dur hoa para, etu ghor te ahi kena moikhan rest kure. Etu sheet hoile tu department para moikhan ke matok dia laga loi kena etu ghor banai kena moikhan yate para aram kuri kena etu mithun hoile bi sa baji enaka kuri thake.